Yağmurlu bir gündü. Hızlı adımlarla yürüyorduk. Sanki hızlı yürüyünce daha az ıslanacağız gibi. Ya da daha hızlı yaşayınca zamanı daha dolu kullanacağız gibi. Bilinçsiz bir kendini kandırma ya da bilinçli bir yanılsama. Neyi anlatmaya çalışıyor kelimeler belli değil. Amaç ne bilmiyorum. Tek bildiğim zamanın yarım duble hesabı yazıldığı. Boş değil dibine kadar ama dolu da değil ağzına kadar. Belki canım sıkan da budur, bilmiyorum. Belki boş olsa boyun eğer otururum. Dolu olsa tadını çıkarırım. Yarım bardak zaman nedir ki? Durdum düşündüm. Biraz müzik dinledim. Biraz kendimi dinledim. Yalnız olduğumu gördüm. Mavi gökyüzü altında, dev beton blokların arasında. Kibar bir keman sesiyle üzüldüm yalnızlığıma. İnsan olduğumu düşündüm. İnsanları düşündüm. Milyonlarca. Onlar da mavi göğün altında. Kimi beton blokların, kimi tehlikenin arasında. Hepsinin yalnız olduğunu düşündüm. Geçmişi dinledim, geleceğe seslendim. Ne bir ses duydum, ne de sesim duyurabildim. Onlar da yalnızdı. Hele ki geçmiştekiler yapayalnız. Gelecektekiler ise umutsuz. Bir dakika dedim kendi kendime. Bir saniye, bir an. Ölümü düşündüm. Üşüdüğümü hissettim. Korktum, belki de üşümedim. Ama üzüldüm kendime. İnsanım dedim, insanlara üzüldüm. Birlikte ama yalnız insanlara. Dudaklarım kurumuş hareketsizlikten. Kendimle konuşurken oynatamadım onları. Kendim, kendi sesimi ses tellerimde değil, aklımın derinliklerinde dinledim. Sustum. Piyanonun sesini dinledim. Sakin bir piyanistin dokunuşlarını düşündüm. Susadım, su içtim. Akarsuları düşündüm. En küçük çaydan en büyük çağlayana kadar. Durgun bir gölden engin bir okyanusa kadar suları düşündüm. Su insanlarını düşündüm, tezatı gördüm. Çölleri, kurumuş toprakları hatırladım. Çöl insanlarına üzüldüm. Susuz, kavrulmuş toprakları düşündüm. Suya hasret gözlerine üzüldüm. Bir kez daha geldi unuttuğum ölüm aklıma. Ama beni unutmuyor hiç. Biliyorum çünkü ben bir insanım. Sonsuzluğa adanmış bir hayatı yaşıyorum şükreşir bir hayatımın dünya durağında. Herkes gibi sıramı bekliyorum hareket vakti için. Geçmişteki insanlar gibi ya da gelecektekilerin yapacağı gibi. Seni düşündüm. Hiç aklımdan çıkmayan seni. Beni mavi göğün altında mutlu eden yerine göre üzen seni. Derin bir nefes aldım seni düşününce. Seni bildiğim için mutlu oldum. Ve sana geleceğim günü düşündüm. Senin olduğunu bildiğime ve senin benim sana ait olduğumu bildiğini bildiğime sevindim. Durdum bir kez daha. Üzüldüm seni tanımayanlara. Seni hiç sevmemiş olanlara üzüldüm. Ama onlara da değil. Zaten ben senin.